enw fi yw Josh, a rydw i'n chwarae'r drums. Enw fi yw Rhydian, a fi'n chwarae'r bass. Enw fi ydi Elian, fi sy'n canu ac yn chwarae'r gitar. Enw fi yw Steph, a fi'n chwarae'r lead gitar. Enw fi yw Cal, fi'n chwarae'r drumiau. Dwi yw Greffa, dwi'n chwarae'r gitar. Dwi'n Ruben, dwi'n canu. A fi yw Levi, a fi'n chwarae'r bass, a dwi'n fach o vocals hefyd. Fi yw Gethin, fi sy'n chwarae'r gitar am y band. Fi yw Cal, a fi'n chwarae'r drumiau. Fi yw Iestyn Gwyn Jones, fi'n canu chwarae gitar a fi'n chwarae piano am cwbl o cynnig o fyd. Fi yw Morris a fi sy'n chwarae bass. A sut cafodd y band ei ffurfio a sut wnaethoch chi feddwl am enw band? Cafodd y band ei ffurfio amser hir yn ôl gyda pobl gwahanol yn y band, ond wedyn o'n i'n newid y lan ers i'n i bod yn ysgol uwchradd. A mae'r enw jyst i dod efo ni. Mae'n wedi bod ti'n bach o transition. Ie. Mae'n rhaid i o'r gathro. Ie. Mae'n hynna. So, yn Gymraeg am insomnia. Yn Gymraeg am insomnia. So, dyna lle ni'n gael y kind of syniad oedden ni. Ie. Gyd cantaf nid... Na, just nid ar. A wedyn, naeth Geth yn ymuno. A dyma gyd cantaf Morris. Ie, yeah, heddi bydd gyd cantaf fi. A sai wedi'n bassist, so gan i weld sut mae'n mynd. Ie, yeah, nath ni... Ie, yeah, o'n i just... O'n i gyd yn... O'n i gyd fel bob mas cynio, just yn jam o'n y music nhw yn ysgol. A o fyna, really, just i dechrau chwarae mwy o gigs. So, ie, yeah, spink. Dwi'n mwyn gwrs sut ti'n teimlo amdana i amdana i. Dwi'n mwyn gwrs sut ti'n teimlo amdana i. Pan oed ti wedi dod i Clwb i fod Bach heno? Ni dod yma i chwarae efo bandydd Cymreig eraill. Bydd yn lot hwyl, fi'n credu. Wel, chwarae na beithio. Ie. Tro cyntaf chwarae fan hyn, neu? Ni wedi chwarae cwbl o weithiau fan hyn. Fi'n mynd dweud ti am 10 gwaith, na dweud. Ie, mae'n llawer o hwyl fan hyn. Mae'n lot o siarad o Cymraeg o dod hyn, ond os yw'n rhaid Cymraeg hefyd, so... Pa mae ti wedi dod i Clwb i fod Bach heno? Why not? Mae Clwb i fod Bach yn just sick. Wel, mae'n lleoliad sy'n haws i chwarae a hefyd mae'n lot o bobl sy'n... dwi ddim yn anodd i pawb dod yma. Wel, o lle ni'n dod yn central, ie, so... Mae'n lot o bobl yn gallu dod. Ie, fel ffrindiau, stuff fel yna. Mae'n lle mae pobl ifanc yn gallu jyst dod a gael hwyl a gwrando i gobeithio bands da, so ie. Yeah. So lot o siarad Cymraeg o dod fan hyn? Ie. Ydych chi wedi chwarae fan hyn o blaen? Do. Oh god, well, man. Mae'n mynd i fod yn nos heid i fi. Sorry, can you just please name that one? Fe? Pan ti wedi dod i Clwb i fod Bach heno mor? I chwarae'r gig? Thanks for Morris. Go any sensible answer. Okay. Pam, just why not? My Clwb i fod Bach, you know. Privilege. Man fel hub canolbwn. Cerddoriaeth Cymraeg yng Nghaerdydd, really. Yeah. Ie, ni wedi cael loads o gyfleoedd o'r lle yma i fod yn dig. So ie, na'n gret. So lot o pobol sy'n dig i ddod yn ei gwaith. Ie, ie. Happy day, John. Welcome. Smashed it. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, a brilliant interview. Smashed it. Really good. Dylan Elian. Yeah. Smashed it. So good. Heblaw am atebion. You looking forward to today? No. Next question. Smashed it.